Songe, songe mortel que tu n'es rien que cendre et l'assuré butin d'un funeste cercueil. Porte haut tes desseins, porte haut ton orgueil au gouffre du néant, il te faudra descendre. Qu'est enfin un César et qu'est un Alexandre dont les armes ont mis tant de peuples en deuil? Ils sont où les grandeurs doivent toutes se rendre et toutes se briser, comme sur un écueil. Que ces exemples donc ton esprit humilie et que tes vanités sous de tels rois se plient. Ils furent dans leur temps plus que tu n'es au tien. Cependant il n'en reste, après tant de merveilles qui furent des humains la perte ou le soutien, qu'un peu de poudre au vent et de bruit aux oreilles. La communion cosmique n'est pas le privilège de la mort. Tu ouvres l'amour magique à double battant, mieux qu'un livre passionnément dévoré. Qui découvre-t-on qu'après notre dernier souffle, nos cendres, éparses dans la nature, peuvent se rejoindre. Leurs molécules dissoutes et apparemment oubliées, bleues, rouges, vertes, aurifères ou d'une blancheur radiante, commencent déjà à s'agiter, à s'émouvoir. Elles se cherchent lucidement à travers tous les éléments aux quatre coins de l'univers et recomposent un nouvel être, tandis que le lecteur, un millième d'instant, plonge dans les profondeurs d'une autre vie. Si c'est Phébus qui trotte alentour de la terre, ou la terre en son lieu qui roule dans les cieux, cher pailleur, tu le sais, et tes soins glorieux t'ont rendu vieux soldat en cette vieille guerre. Mais moi, de qui l'esprit ne va pas si grande terre et qui suis seulement ce que je vois des yeux, je puis bien m'y tromper, et ferai beaucoup mieux de ne jamais parler que du pot et du verre. Toutefois, dans le vin, je trouve une raison, ou, si tu l'aimes mieux, une comparaison qui me range aisément du parti de ce livre. Car, après avoir bu 13 ou 14 coups, des esprits tournoyants dans notre cervelle ivre font que tout semble aussi tourner autour de nous. L'homme est à l'extérieur, le ciel à l'intérieur. Extraire les racines chromosomiques des astres. Ensuite, brûler l'enfer et noyer le paradis dans l'identité de toutes les choses. Fée des glaces, la licorne laboure le champ des écritures divines. Les fleurs et les femmes ouvrent tout grand leur corolle. Méditation en relief jusqu'au lieu d'incinération intérieure où le désir se consume avec la passion dans le bûcher de la connaissance. Les dieux, nous parlerons face à face quand ils découvriront notre vrai visage.